très loin, dans le nord, s'étendait une forêt sombre et oubliée. De vieux pins enchevêtrés protégeaient ces mystères. Au-dessus de leur cime se dressait une montagne, et de leurs branches enlacées montait un murmure sans fin. Dans cette forêt vivait un loup. Sa fourrure était noire comme l'écorce après la pluie. Ses yeux étaient dorés comme la lune. C'était le plus grand loup que la terre ait jamais porté, et tous les animaux de la forêt le craignaient. Mais ce loup avait un secret. Dans une clairière au milieu de la forêt, là où le soleil s'attardait sur les fougères et où le sol était parsemé de fleurs sauvages, se dressait une cabane en bois. Dans cette cabane vivait une jeune femme. Sa chevelure était noire comme la forêt et sauvage comme les hautes herbes. Au fond de ses yeux d'ambre, le loup devinait une tendresse qui l'émouvait profondément. Chaque matin, la jeune femme traversait la clairière et marchait jusqu'à un puits niché dans la forêt. Elle remplissait son seau en chantant. Sa voix était plus fraîche que l'eau qui jaillit de la terre, plus pure que la lumière des étoiles. Et chaque matin, le loup avançait jusqu'à l'orée de la forêt pour l'écouter. Durant ces instants, le temps semblait s'arrêter et un rayon de soleil éclairait son cœur. Quand son seau était plein, la jeune femme retournait à la cabane où son père, malade, était alité. Elle lui tenait la main et chantait à nouveau. Sa voix était douce comme le parfum des fleurs, chaude comme une brise d'été. Alors, le loup quittait la clairière pour chasser dans la forêt. Mais un matin, la jeune femme ne vint pas au puits. Le loup attendit, longtemps, en vain. Rampant parmi les ombres, il s'approcha de la cabane. Il vit la jeune fille pleurer. Le lit de son père était vide. Son cœur de chasseur s'emplit de tristesse. Les jours passèrent, mais il n'y avait plus ni chant ni musique dans la vie du loup. Il languissait d'entendre la jeune femme chanter à nouveau. Plus que tout, il rêvait de lui parler. Il continua à chasser, une ombre dans un monde muet, mais son cœur était vide. C'est alors qu'une nuit,
Au plus profond de la forêt, le loup captura un lapin. Il s'apprêtait à refermer ses mâchoires sur sa proie quand il entendit une voix. « Relâche-moi » dit celle-ci. « En échange, je t'aiderai. Je connais ta peine. » Le loup souleva la patte et le lapin se transforma en un enchanteur au regard doux et à la barbe de feuilles d'automne. « Suis la musique, dit le magicien. Elle te mènera jusqu'à l'objet de tes désirs. Mais n'oublie pas que chaque choix porte en lui ses conséquences. » Le vent se leva. Et le magicien disparut dans un tourbillon de feuilles rousses. Aussitôt, une étrange mélopée parvint aux oreilles du loup. Elle était différente des bruits habituels de la forêt. Le sautillement des mulots sur les feuilles, le ululement de la chouette ou le crissement des griffes de l'écureuil sur l'écorce. C'était un chant triste et fragile. Le loup suivit la musique à la recherche de sa source. Il s'enfonça profondément dans la forêt. Et plus il avançait, plus les arbres poussaient serrés, plus les ronces semblaient impénétrables. Il quitta son territoire et commença à gravir la montagne. Jamais le loup ne s'était aventuré si loin. Il ralentit son pas, attentif au moindre bruissement, à la plus subtile odeur. Soudain, alors que le loup approchait du sommet, une ombre immense passa sur lui, voilant le soleil. C'était Aquila, l'aigle géante. Si le loup était le prince de la forêt, Aquila était la reine du ciel. Son bec était dur comme la roche, ses serres tranchantes comme des crocs. Le loup se figea. Il attendit toute la nuit, en silence. Aux premières lueurs de l'aube, l'ombre passa à nouveau sur lui. Aquila partait à la chasse. Et le loup reprit son ascension. Lorsqu'il atteignit enfin le sommet, il arriva au bord d'un nid gigantesque. Au milieu du nid se trouvait un œuf immense au reflet de lune. Une lanière de cuir entourait sa coquille. Le loup y passa la tête. Aussitôt, la lanière se resserra autour de son cou et l'œuf rétrécit jusqu'à prendre la taille d'un minuscule grelot. Le talisman tintait doucement, comme un écho de la musique qui l'avait guidé jusque-là. À la nuit tombée,
Le loup revint à la cabane de la clairière. Il vit le feu dans l'âtre. La jeune femme lui tournait le dos. Le talisman tinta de nouveau. Pour la première fois, le loup sentit qu'il pouvait parler. « Promets-moi de ne jamais te retourner, dit-il. Sa voix était calme et apaisante, loin du grognement d'un loup. « Je t'observe depuis longtemps, et ta présence m'emplit de joie, continua le loup. J'écoute tes chants et ils font danser mon cœur. J'écoute ta voix et elle éclaire mes journées. Je ne souhaite rien d'autre que de t'entendre chanter à nouveau. » La jeune femme ne se retourna pas. « Je chanterai pour toi, avec plaisir, répondit-elle. Mais je suis si seule et si triste. »« Tu ne seras plus jamais seule, promit le loup. Je te raconterai les histoires de la forêt, les mystères qui peuplent le monde des bêtes et des arbres. Promets-moi seulement de ne jamais te retourner. »« Je te le promets, dit la jeune femme. Pendant 7 jours, le loup écouta la jeune femme chanter. Parfois, ses chansons étaient tristes et mélancoliques, parfois pleines de joie et d'espoir. En retour, il lui conta les légendes de la forêt, le sorcier qui se changeait en chêne, la chouette qui avait volé si haut qu'elle avait capturé un éclat de lune dans chaque œil, le cerf à la couronne de bois qui avait autrefois été un prince. Il n'y avait qu'une histoire que le loup gardait secrète, celle de l'amulette qu'il portait au cou. Et pendant 7 nuits, le loup quitta la cabane pour aller chasser. Mais à chacun de ses pas, le grelot sonnait à son cou, annonçant sa venue à toute la forêt. En l'entendant approcher, les bêtes fuyaient. La forêt devint aussi vide qu'un désert. Mais le loup s'en moquait. Son cœur débordait de joie, et il lui semblait que cette paix nouvelle le nourrissait bien mieux que la chair d'une biche ou d'un lièvre. Et chaque jour, le loup devenait plus maigre. Le 8e jour, au milieu d'un conte, le loup s'écroula. Toute force avait quitté son corps. Lorsqu'il se réveilla, la jeune femme était assise à ses côtés. Le loup voulut s'expliquer, mais il n'émit qu'un grondement sourd. Le talisman avait disparu. Il avait perdu le pouvoir de parler. Il vit alors que la jeune femme portait l'amulette autour du cou et qu'un léger sourire éclairait son visage. Quand elle ouvrit la bouche, elle s'exprima dans la langue des loups. Un secret est plus léger lorsqu'on le porte à deux. Dans les yeux de la jeune femme brillait une infinie tendresse, et sa voix, mêlée à la musique du grelot, formait une mélodie enchanteresse. Loin, très loin, dans le nord, s'étendait une forêt sombre et oubliée. De vieux pins enroulés les uns autour des autres protégeaient ces mystères, des sorciers qui se changeaient en nuées de feuilles,
des aigles géants qui gardaient des œufs fabuleux, et une jeune femme qui savait parler aux loups.